Aduh, aduh, sakit banget. Kenapa bawang aja? Aduh, aduh, cara berbagian nih. Itu dia. Bagian apa nih? Sama soleh kita. Soleh kan? Nak manusia konyang dia duri. Kemudian songjet dibuka. Songjet bungsak ini. Songjet lagi ngawang ini. Luar biasa, Pak. Luar biasa. Uling dua tiban sembuh penyakit corona. Penyakit corona. Dari tumben mana ada drama gong pentas di rumah. Tepuk tangan dulu. Walaupun raga maan pentas. Maan pentas. Masa pandemi ini, apa, benar. Harus selalu mengingatkan ada badan protokol. Protokol kesehatan. Oh, apa kita lanjut? 3M. 3M. Memakai masker. Memakai masker. Mencuci tangan. Mencuci tangan. Menjaga jarak. Oke, mau menjaga jarak. Oh, udah ada nasi ada. Mungkin ada. Iya, ini 3M itu tadi yang ngalih cewek. Jangan ngalih cewek, 3M. Tiga kali, ngalih cewek atau 3M? Enggak. 3M. 3M. Makejit. Makejit. Makenalan. Makenalan. Mayakan. Ih, kemiang nih. Tunang timpal bakal kali. Demen, demen dumpi sangkok, ah, demen. Iya, saja. Iya, tapi ci mau modal 3M. 3M. Jauh-jauh bisa gua lagi ngemah jalan. Hah? Cewek-cewek cara gini, jegég-jegég gini bisa bakat ya. Ajak manten, mau modal 3M. Oh, 3M apa tuh? 3 miliar. 3M ada artinya itu, Bang. 3M, 3 miliar. Ada, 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 ada. Tidak semua wanita seperti itu. Oh, tidak semua. Oh, tidak. Oh, awak ini ngomong 3M itu siapa tuh? Tidak ada seorang wanita sing ada sing matre-matre, kan? Nah, nah. Sing tadi raga melecehkan seorang wanita. Seorang wanita? Sing tadi. Benar, ada, ada wanita. Apa wanita itu? Wanita. Wanita. Wah, wajahnya cantik. Wajahnya cantik. Oh. Nih, nih, niatnya apa lagi? Pasti baik wanita. Oh. Niat. Oh. Nah, niat itu. Oh, niat. Tapi kalau nggak diisi kemauannya, bujuhlah mulutnya. Karena itu, orang sing kenalnya bujuh. Itu mulutnya. Nah, sing tadi itu. Sing tadi satu melecehkan seorang wanita. Sing tadi, nah. Karena pria tidak ada apa-apanya ketika tidak ada seorang wanita. Nah, tuh. Karena saktinya seorang pria itu adalah seorang wanita. Oh, seorang wanita. Kalau dewa-dewa kan saktinya dewi-dewi. Oh, dewi-dewi. Oh. Makanya yang tidak sakti. Hah? Liun kalih kurenan. Kalau sakti, liun kalih kurenan, pungut. Nah, ya, jadi masa pandemi. Masa pandemi ini. Alih, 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 kéweh. Kéweh. Oh. Sulit, alih-alih. Sulit. Ekonomi sulit. Ekonomi sulit. Dalam jangka. Iya. Ulian kéweh, ngalih gaé. Hah? Di masa pandemi ini, aku akan di tukang ngamen. Tukang ngamen? Ngamen, kan? Oh. Oh, pakai walau, tapi tidak kasih jangan. Iya. Dia ngamen. Dia ngamen. Gelap, jangan boleh naik. Oh, gelap, boleh naik. Kalau masuk, jangan rumah, lah, jangan besar. Perawan. Tapi mula kéweh kali. Iya. Gumi jani to, jani serba online. Oh. Oh, jalan-jalan kan. Oh. Cang sirep jumah manpis nih. What? Ah, cang biasa jani online. Pulas ke manpis? Pulas manpis. Cang jani online ngadep-ngadep barang lah. Oh, menjual barang online. Ah, jual barang bekas. Apa gitu ya? Ada TV jumah cangé. Ah, TV kok cangé, ada cangé. Oh, foto di TV ya? Foto di TV itu ada cangé. Kulkas. Kulkas. Foto cangé ada laku. Laku. Motor. Apa ini terus dari barang ini? Terus, tuh buat ada cangé. Oh, ini barang di luar, gitu kan. Kompak jadi bak lah. Rumah cangé di losmen. Losmen emang kita tuh. Sing. Losmen, losmen. Los. Oh, losmen. Lah, lah, ini masih ada cangé. Mana kéweh gitu. Belajar, belajar. Walaupun ada kéweh, tetap kita harus belajar. Ah. Belajar. Belajar. Yén sing melajah, sing karuan bisa dadi apa? Ah, betul. Karena harus selalu belajar. Selalu belajar harus. Pasti ngincar pisaga dari rumah. Oh, pisaga dari rumah, sih. Oh. Iya. Ulian sing ten melajah. Hah? Mapi-mapi nawang. Tapi walau telah kemauan tinggi. Oh. Jadi nanti yang magaé ke luar negeri, ke Malaysia. Oh, magaé ke Malaysia? Ke Malaysia, magaé satu acara lah kalau saya bisa dengan bahasa Malaysia. Wih. Oh. Man? Ulian memberanikan diri. Memberanikan diri ya? Magaé ya ke Malaysia jadi pembantu. Oh, jadi pembantu gitu? Oh, jadi pembantu rumah tangga. Oh. Ngelah dia jadi majikan sugih tapi buang. Majikan buang? Oh. Tidak dino anu kan? Oh. Perkosa pisaga di rumah kan? Perkosa? Kami pisaga cangé nawang bahasa Malaysia tadi. Oh, belum, belum. Belum, belum, belum. Tolong, tolong, saya mau diperkosa. Oh, gitu. Takut polisi ya? Takut polisi ya? Bunyi polisi ya? Hah? Di mana? Di mana? Di mana? Gitu. Pas aku pisaga cangé. Sing, coba selelean kamu gitu ya. Maksud gitu? Mat di mana, di mana itu tadi ada gini. Mat di mana? Di mana, di mana? Hijau-hijau itu apa sih? Oh, membenci. Ah. Kalau bahasa lah. Ah, bahasa, jadi bulan bahasa. Jadi bulan bahasa. Bulan bahasa. Bahasa itu sangat penting. Sangat penting. Bahasa itu apa bahasa? Bahasa. Bahasa itu adalah alat komunikasi. Alat komunikasi. Ah, benar. Ah, benar. Kalau jadi ada bahasa Bali. Bahasa Bali. Bahasa Bali itu harus. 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 Bahasa Indonesia wajib. Wajib. Oh, bahasa asing perlu. Perlu. Oh. Bahasa Bali kan bahasa Inggris atau lumrah. Lumrah, ya. Kalau bahasa Indonesia harus seken mulai. Harus seken bahasa Indonesia. Benar. Oh. Contohnya. Iya tuh. Yén bahasa Indonesia bojog ya. Bahasa Indonesia bojog ya. Bahasa Indonesia bojog, kera. Kera. Oh. Yén bojog demen kadén. Hah? Kerauhan. Bojog, bojog ada sing dadi laku kadén. Hah? Keramaian. Oh, ini keramaian. Yén bojog tanpa kepastian, Hah? Keraguan. Halo, halo, ini bahasa. Benar-benar bahasa. Bahasa Indonesia, yang bahasa asing apa? Bahasa asing, bahasa Inggris. Nih. Bahasa Inggris. Inan bahasa Inggris ya. Woi, bisa juga bahasa Inggris. Tidak. Kalau bisa orang ini siapa tak tahu tidak. Bahasa Inggris kok di atas. Di atas apa? Apa? Kok di atas? Iya, bahasa Inggris aluh lah, teman. Bahasa Inggris aluh. Yén cang makening biasa bahasa Inggris. Wih. Bisa bahasa, ngening bahasa Inggris sih? Kira kita bisa bahasa Inggris. Gampang sih ngening bahasa Inggris kan, My Book judulnya. Oh, My Book. Apa sih My Book? Ah, apa My Book? Ini, ini, ini. My Book. My Book lagi. My Book lagi. Bungut sih. Bala dengan My Book, My Book lagi yang kau. Nah, ya, pasti lah, ya, ya, lagu bahasa Inggris, bahasa apa? Bahasa Inggris apa? Go. Go. Hah? Go, kalau gitu. Go, go. Go, go, go. Go, go, go. Bawa balik taruh, sudah menteng, kaju lengkong. Semangat tuh. Muncul kayaknya bahasa Inggris. Benar kan bahasa Inggris? Main-main sih bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Halo, apalagi? Halo, sekarang sih bisa bahasa Inggris? Halo, apalagi bahasa Inggris? Oh, ini tuh. Iya, ngerti bahasa Inggris, tak patuh pada bahasa Indonesia. Oh, hampir sama? Hampir sama. Oh. Yén mlajah di bahasa Inggris, tinggal hilangkan belakangnya jadi bahasa Inggris. Hilang belakangnya jadi bahasa Inggris. Contohnya. Contohnya. Lampu. Lampu. Hilangkan belakangnya jadi bahasa Inggris. Ah? Lam. Lam. Oh. Bola. Bola. Hilangkan belakang di bahasa Inggris. Apa? Ball. Ball. Ih. Men, yén buku, buku, buku. Hilangkan belakang di bahasa Inggris. Ah? Book. Book. Oh, hilang udah kan? Ah. Oh, jendela. Jendela. Hilangkan belakang di bahasa Inggris. Apa? Jendela. Ada bahasa Inggris jendela. Telinga. Telinga. Hilangkan belakang di bahasa Inggris. Apa? Wah. Usah aja bahasa Inggris ini nih. Dan ci bisa bahasa Inggris nih. Iya, tes. Tes. Bahasa Inggris apa dia? Di atas. Saya sebab. Uling paling ini nah. Paling ini. Satu. Wah. Dua. Two. Dua setengah. Tukang. Jangan tes ini lagi dong. Bin, bin, bin. Pop. Oke. Apa beda kunci? Bebek. Bebek duck. Ah, bebek putih. Duck white. Bebek dinanya apa? Ducky. Ngejok bebek. Dakep. Oh, taluh bebek. Daksina. Bahasa Inggris sama dong, bodoh kan? Ada panjang. Cang, jadi cang. Tes bahasa Inggris kan? Cik, dong, tes. Bekerja. Bekerja. Ah. To work. Mau pelit pun kan? Harus yang to di depannya, to work. Work. Ah, bekerja marah-marah. To work. Bekerja ajak dia. To you. Bekerja ajak kurang, eh? To blame. Aduh, aduh. Susah aja. Ada kan? Kéné di depan ramé-ramé sing jadi rojok-rojok kan. Ah, wih, rojok, rojok, jorok, jorok. Kunci. Itu bahasa Inggris. Itu bahasa Inggris tuh. Apa beda di Badung kan? Apa namanya, kabupaten yang banyak wisata. Banyak wisata. Harus aku melatih bahasa asing. Bak harus menguasai bahasa asing. Nah, bahasa yang itu. Benar. Baik. Bahasa Cina. Bahasa Cina? Halo, belajar bahasa Cina. Halo, belajar bahasa Cina. Bahasa Cina. Bahasa Cina. Halo, belajar. Oh, ini cara. Bahasa Cina nu di jalan. Nu jalan? OTW. Bahasa Cina nu jalan, OTW. Bahasa Cina, padahal jajakan nih, ajar-ajar saya itu. Apa? Cemilan. Jajakan cemilan. Iya, bahasa Cina sing lesat. Sing lesat? Malengkung. Bahasa Cina hantu. Hantu? Celuduk. Si bungut, bungut di celuduk. Ya, kita kalau bahasa Cina itu identik dengan tu orang. Oh, iya, bahasa Cina tu orang. Yang nyampe orang nak itu tu orang. Oh, iya, nak, nak. Yang orang lagu. Oh, yang nak kan tu orang. Yang kan orang kit, tu orang. Tu orang. Tu orang mau kemana? Dia kan oek orangnya. Oek. Ada sejarah itu. Oh, ada sejarah itu. Karena apa Cina tu yang orang, ya, apa namanya, orang nak atau tu orang, dan orang ibu pun ini oek. Oh, ada sejarah itu. Iya, karena apa bahasa Cina tu orang diri sendiri tu oek, kalau dia. Oh, karena Karena nu ceniké malekat oek-oek. Kalau pagi oek-oek. Yén bahasa, yén Cina itu kan untuk menyebut orang tu, tu orang. Tu orang. Tu orang tu di Cina. Oh. Yén di Bali tu orang tu lain artinya. Oh, lain artinya. Yén tu orang di Bali kata adalah seorang raja. Seorang raja. Oh, kamu bisa kenal orang sih? Yén tu orang di Bali itu seorang raja, kawan dia, ya. Iya, tuh. Coba tambahin. Tu orang, loleng, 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 loleng. Ya, so Wijaya, apa Wijaya? Si kawan so Wijaya tu orang, loleng. Gila, apa sih? Itu sejarah. Sejarah ada, kawan. Oh. Yang mengenai Cina, halo, masih. Wah, gending ada, gending. Ada gending Cina. Ini gending. Kawan itu. Iya. Dengan dah. Wonsan raden cange jati, ciceleng moklong. Wonsan raden, jeduk, jeduk. Wonsan raden cange jati, ciceleng. Adi cang, adi cang sana. Wonsan raden cange jati, Wah, nah. Wih. Ning Cina, ci. Ci bisa. Eh, wah. Ci. Lah, jauh. Bisa, itu gedeng Cina. Gedeng Cina. Gedeng Cina. Kawan Cina. Tapi gedeng Cina. Yén. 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 Lagu nih. Ah. Gending nih. Iya, iya, iya. Yén. Oh. Yén ida dané sakit sirah. Iya. Radio. Di radio lu tau. Iya, itu lah. Iya, gedeng Cina, gedeng Cina. Iya, iya. Oke, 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 Cina. Cicilalang dadi rorotan. Anak kucing dadi rorotan. Dorong ke kanan. Hei. Dorong ke kiri. Tinggal tangan, jotan-jotan. Oke, tadi deh. Putar ke kanan. Oke. Pojoknya jadi ada di kanan, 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 pojoknya. Kanan pojok apa? Asli lah, Cina itu. Pojok di kanan. Eh, ah. Lek balik belakang. Ini dulu kan, dari ini. Eh, udah. Putar ke kiri, ya. Pojoknya jadi ada di kiri, di kiri, di kiri, di kiri, kaki kiri, di kiri, di kiri, di kiri, pojoknya. Di kiri, pojok kanan. Kencang orang bodoh. Kencang, aduh, orang bodoh, kalau orang bodoh di kiri, itu yang di kiri, itu bodoh. Kanan. Oh. Kiri. Oh. Kencang, bodoh. Ah, kiri. Sekarang tengah, eh. Pojoknya lagi ada di tengah, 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 pojoknya. Tolong. Iya, ya. Bukan posisi bola bodoh kan, ya. Ah, brengsek dia. Macam-macam lu jadi barang. Saya kawan sini nak berani. Serawan yang benar. Serawan yang benar. Hei! Sang Putra Prabu Wira Kencana Tunggal. Tuh, yang itu, benar, tuh, tiang ngomong tiang, yang sopan, tuh, cang awang, cang awang, saya kadén tiang timpal, pada lagi tiang timpal, gitu. Boleh, nang malu. Lah, ada apa sih, dong? Ya, lah, ada, kayaknya sudah lucu dari belakang. Emang ya, kayaknya lah, atau tidak ada, tenang, Putra. Iya, tapi Putra di puri, padahal biasa harusnya pang adéng-adéng, Pamuri, pamuri. Pamuri, pamuri itu 16. 16 gitu kan, adéng, anu, tuh, tuh. Lepek raja orang bocok. Medal, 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 pang gamel, kan? Pamuri, pamuri. Nah. Oke. Ulang, ulang. Jangan lagi. Cuma untuk? Untuk ini. Pawibawa. Pawibawa. Baik, bulan kamu. Udah, udah, udah. Itu saja. Nah. Wah, ini mas, kan ini bawa sih. Oh, oh. Oh. Yang tekan, yang diburi. Héi. Ya. Yén alih di wiracarita Mahabharata. Yén alih di carita Mahabharata, wé. Carita Mahabharata. Yén di Mahabharata, Pandawa, wé. Pandawa, wé. Di Panca Pandawa. Panca Pandawa, wé. Tan bina ratu sakadi Radén Bémo. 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 Oh, Bimo. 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 Apa kowe belajar Bimo doang? Anu, apa mirip Ida cara Bimo lagi? Selam tenas. Orang-orang kéto. Sing dadi kéto. Sing dadi kéto. Kamu nak, iya, tapi nak tadi apa namanya? Putra mahkota. Hah? Oh, benar. Hah? Iya, ada deh, iya. Cerita Mahabharata, wé. Hah? Tan bina sakadi Prabu Pandu. Prabu. Tawang kéngkén Pandu, wé. Kéngkén Pandu, wé. Oh, sing nu. Pandu. Sing nu. Héi. Ya. Dot bangko sih. Nih, oh, dot bangko. Ini barang-barang. Wah. Héi, Bang. Wéh, ya. Yén di 100 Kurawa. 100 Kurawa. Wah. Sekadi Raja Kantara. Hah? Raja Kantara. Gitu. Raja. Raja Kantara lagi tuh. Oh, Raja Kantara. Lagi tuh. Raja Kantara lagi. Iya. Sakuning. Yang penting raja gitu. Eh, sakuning sekeni. Pun punya artis nih kamu. Pas nih kok, dong ganti. Kurawa paling gelah, eh, paling gelah. Lah, eh. Kurawa yang paling gelah. Oh. Ini Kurawa paling gelah. Gini, gini. Nih. Mau wibawa. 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 Sugih. Sugih. Bagus. Wéh, bagus. Bagus. Bagus, ini punya. Saya percaya ini bagus. Bagus, Indra, saya. Héi. Sekan belum bagus. Oh, belum bagus. Cak percaya bagus sama dia. Oke. Dugas ini kan lewat di kanan jalan, eh. Hah? Mikir. Gus, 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 kita ke jalan. Héi, saya jadi apa ini ya dulu? Ya. Saya jadi apa ini ya dulu? Ya, ke Parakan. Tadi Parakan. Wéh. Kéngkén apa percaya di Parakan? Kéngkén program lah tadi. Oh, sang, atau itu bukan. Nggih. Artinya ini program. Program lah, eh. Program. Semua apa? Melestarikan seni dan budaya. Ah, benar. Ada cenik-cenik. Ya, cenik-cenik, ya. Orang gelah pada nyastra. Nyastra. Pada sastra. Nulis aksara. Nulis aksara. Eh, secara ji. Ya. Apa aja aksara Bali? Wéh, ngomong-ngomong masalah aksara Bali, Bang. Hah? Tugas cang nu cenik, eh. Cang melajah di aksara Bali di SD. Di SD melajah. Opak cang ke bu guru. Tadi siapa? Boleh cang apal aksara. Oke. Anu, ceraka, rata, rata, jelaka, yang ada pada jalannya. Wah. Saja sih lama-lama. Eh, yang apal aksara Bali, ini kan. Lain dari, eh. Ah. Tahu? Oh. Ana cara kandata sawala magaba-gaba ngajak. Wah. Alon-alon di alon-alon. Iya, ya. Ana cara kandata sawala magaba-gaba ngajak. Alon-alon, alon-alon. Ah, enggak, enggak. Adéng, adéng. A, no, co, ro, ko, do, do, so, wo, lo, mo, go, bo, ngo, bo, jo, yo, nyo. Nah, nah, itu. Nah. Oh, itu aksara Bali. Oh, belajar aksara Bali, nulis Bali, Pak, bisa. Ah, nah. Tapi cenik-cenik kira kepada belajar. Mulai dini. Karena aksara Bali itu adalah akar budaya. Akar budaya. Apa itu nih gua harus belajar? Raga di Bali minimal bisa nulis Bali. Eh, malu nah aja. Suksma ini. Mau malu ya kalau aku. Malu ya. Ini penonton berpikir radio mirip kata ini bosnya. Nih, balik. Angkat visi bunga kuning muncul di tengah. Suksma balik deh. Mau ada sing lanjut 20%. 20%. Eh, ya, minimal bisa nulis Bali. Ah. Nulis Bali ke caranya? Dia nulis Bali. Bo. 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 Ah. Suruh bo apa? Lo. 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 Yadiastun anacaraka ada artiné to. Oh, itu ada artiné. Anacaraka. Anacaraka. Ana artiné ada. Ada. Ana itu ada. Ada. Caraka. Halangan. Halangan. Ada. Tata sawala. Tata sawala. Datang membawa kabar. Oh, datang membawa kabar. Bajayanya. Hah? Jenagi cara banya. Tata banya. Tidak dulu. Kita mau celi-celi. Celi-celi ya. Ané istri-istri jadi. Oh, ya, istri-istri PKK. Pan seimbang. Ané cenik-cenik, ané istri-istri, baik kata krama istri. Malah program. Malih program. Awaki. Nyatua Bali. Nyatua Bali. Nyatua Bali. Masatua. Masatua. Penting tuh. Karena di dalam satua Bali banyak mengandung nilai-nilai etika. Oh. Maksud, yén di Indonesia ini sinetron tuh. Satua tuh. Apa? Layangan Putus tuh sih. Oh, film. Oh, film. Boleh kita Iya, satua Bali, contohnya Sang Lanjana. Oh. Contohnya? Siap selem. Siap selem. Perlu ibu-ibu bisa masatua? Apa mau yang perlu? Ya, Bapak, ada nih ibu-ibu masatua. Ya, kalau bahasa Indonesia, mendongeng, mendongeng sebelum tidur. Oh. Sebelum tidur, kali-kali téh, mancatua malah memberi pelajaran lewat satua. Yang membahas satua ini, satua, yang kira selem, énggal, ya, selem. Oh, kita énggal sih. Oh. Yang mau panak. Ya, apa tadi panak ke sini? Apa? Apa bangun énggal-énggal? Benar, ada orang. Yang awé jadi kita ada seorang bapak dan seorang ibu ada panak. Tawang ini ya. Bapak tuh lebih sayang ajak panak daripada ajak buron. Tadi apa mau kayak gitu? Iya, enggak deh, bapak-bapak nempukin panakné ulung, lanangné énggal-énggal, penékné sama sayang. Kalau sayang. Iya, enggak deh, ajak ibuné, kalau tekak-tekak, léséné. Inilah apa sih? Kita istri-istri. Istri-istri, ya. Ada bapak-bapak. Ada bapak-bapak. Lah, masuk program. Oh, gimana? Baru pidato bahasa Bali. Ah, pidato bahasa Bali. Pidato. Sebagai public figure harus pintar berbahasa, berbicara di depan umum. Masih ada. Orang mungkin sor singgih, bahasa sor singgih. Kalau lagi bisa bahasa Bali itu wajib, itu wajib. Bapak kerja semua jalan. Alit-alit suba. Istri suba. Ada lanang-lanang suba. Kita lah jadi pemimpin. Wih, selain ada lomba itu, kawan kita ada. Iya. Itu baru kali PKK. Iya, tapi tua-tua ada lomba masih. Cara di désa, cara karena tua-tua itu kan bidan kan sing ada masuk. Tes itu jadi ada dilombakan. Oh, tes, eh? Oh, lomba membaca. Lomba membaca. Dadong jadi pas bareng lomba membaca. Dadong sih bareng lomba. Pas lomba, dadong kan sing bisa membaca. Membaca. Bareng lomba. Oh. Cang, murid-murid itu. Wah. Pas yang lomba, tes kan lomba kan juri ya. Dong, dong. Tolong dibaca dong. BAJU. Dibaca apa? Jangan, jangan, jangan. Oh. Karena dadong cacing bisa membaca, jangan oleh bengkok. Orange. Ini. Oh, ini. Berarti ada ini. Dadong cacing. Ini sama dong. Baca apa tadi? Ungkep. Cik ini ungkep. Apa ya? Dadong bisa berpikir kontrol. Saya ngerti, dadong. Mapan tugas gelah dari pemimpin. Kemudian seni dan budaya. Bahasa. Bahasa. Aksara. Aksara. Sastra. Oh. Bawa jalan. Jadi gelah. Kalau dari kalangan hobi. Hobi. Oh. Pertama, gelah, dua hobi. Pertama. Pertama. Menjudi. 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 Kedua, tajen. Tajen. Kalau digabungin, menjudi tajen. Wah. Menjudi tajen. Oke, coba. Ayo. Apa bahasa amat kena? Bahasa dan sastra bahasa Bali. Lah, bisa begitu. Wah, wah, mirip si Pak Kades.